move itsenoba nzima at this time bafethu because iFIFA rule ithi iplayer ayikwazi umove ise under 18. Kaizer Chiefs but Kaizer Chiefs ngakwazi umsayina umjita enze imove xa isina 18, which is into ezakwenzeka in a few months time leyo. Enye player ogqibela kule list bafethu, another central midfielder bafethu, Namibian international yena umjita na 28, uMoses Shidolo, complete player at 28. Le move to Scotland FC Zimbabwe after being midfielder of the season in Namibia. The physical presence in midfield plus tactically usmart. Namibia international esedlale even nge-AFCON plus naki-World Cup qualifiers. I-hard man etacklishayo, i-ball winner in-midfield at the same time yakwazi upusha forward incedise i-team xa i-attack. Unayo ne-shooting grand from a long range. So nazo i-players bafethu Kaizer Chiefs suppose bayazijonga ithole at least 2 apha kwezi players apha kule list bafethu. But izibandishilo eqaleni kwevideo ba izoba nzima leyo bafethu. Why? The hard part is that le club iScotland FC bafethu ezibayitshilo president yayo ayibona nabo bafuna i-players from Kaizer Chiefs. Izaba nzima apho bafethu ba Kaizer Chiefs zeziphi players ezaba willing for ukwenza le move. Zeziphi players Kaizer Chiefs ezazi-offerisha le club izivume bafethu. Kaizer Chiefs funeke yenze loo nto bafethu ikwazi bakuse le club nayo ibone ba okay ithola i-value ba okay ubani abahamba i-Kaizer Chiefs baya kule club i-Kaizer Chiefs yena ithole 2 of these 4 players bafethu. Obhobhi ke ngoku ne-Kaizer Motaung Junior bafethu funeka babe smart babe ngodyakalasha bafethu bakwazi ba okay jonga zeziphi players i-Kaizer Chiefs abazikhombisa ba mazihambe ziyephana and zeziphi quality players kwezi 4 from Scotland FC Kaizer Chiefs izazithola at least 2 bafethu. Ophazamisa before siqhubekeke ndicela isupport nishaye ulike okanye usubscribe. Nenye into sicela ningaskiphi i-ads xa zingena apha ke screen. As i-content creators iyanceda kakhulu loo nto if aniskiphi i-ads. Inkosi bafethu. Majita, welcome back to the channel bafethu. Kaizer Chiefs in opportunity bafethu yosayina i-top talent from eZimbabwe Majita, from Scotland FC. I-president eScotland FC bafethu uScott uthethe nemedia yaseZimbabwe waconfirm aba i-Kaizer Chiefs plus nale club banegotiate for i-transfers between the two clubs Majita. Ubobby Motaung sambona epha eZimbabwe ibukele imatch eScotland FC. iScotland FC bafethu ifa uqondi kahle iMamelodi Sundowns yapha eZimbabwe ngoku. I-heavily financed by le out uScott. Bawine iZimbabwean Premier League. I-best talent yaseZimbabwe ipha kule club. Kaizer Chiefs yakhawuleza yenza i-partnership nale club. Izophinda idlala nale club. Le club iza up eMzantsi nge-26 kaJuly i-Toyota Cup eRoyal Bafokeng Stadium. Le club inazo players bafethu. Kule video bafethu ndijonge i-players ezi-4 bafethu Kaizer Chiefs engazithola okanye funeke izisayine from le club. I-quality le lapha bafethu, but Kaizer Chiefs akuzuba lula Majita. Kaizer Chiefs uBobby Motaung noKaizer Motaung Junior funeke babe ngodyakalashe bafethu because le team nayo bafethu ifuna i-players from i-Kaizer Chiefs Majita. I-transfers azikho lula bafethu, especially if usayina i-players ezintswembu bafethu njenge-players enazo le team. But awusoze uthole i-top player bafethu ungakhange usebenze hard. Kaizer Chiefs akuzuba lula apho for bayifumane ezi players, but i-players bafethu ezintswembu bafethu kunzima uzisayina, but i-reward inkulu bafethu. I-Sundowns ne-Pirates bafethu zenza i-deals ezinzima bafethu. Kaizer Chiefs funeke yenze loo nto nayo Majita. Nazi i-players i-4 bafethu Kaizer Chiefs funeke ithole at least 2. Number 1 bafethu i-midfielder Abubakar Moffat na 28, central midfielder bafethu. Xa na 28 bafethu seyi-player e-complete. Le out central midfielder and ikhulele eSpain, idevelope eSpain bafethu. Wenze i-high profile move umjita to iScotland FC nxa yemali yayo last season. Umjita seyi-Zimbabwe international benze i-debut yakhe ngoMay this year. Ucomposed e-midfield umjita and upolishwe e-Europe bafethu. Udlale 6 years eSpain ki-junior levels. Tactically usmart and umjita une-physical power e-midfield. Kaizer Chiefs bafethu siyazi ne-history eZimbabwean midfielders bafethu ezi-grand pa Kaizer Chiefs bafethu oTinashe Nengomashe, oWillard Katsande bafethu, even eSundowns. iSundowns inqokonqoko ye-legend Ezra Mnyandoro, iPirates uAlbert Dinya bafethu. Ndingabiza more and more bafethu. iZimbabwe no-number 6 bakangaka bafethu. Nantsi enye i-box to box Kaizer Chiefs suppose ba ithi make sure bayamthola lo mjita Abubakar Moffat bafethu. I-president nale team bafethu iyaconfirma kwiZimbabwean media bafethu. Kaizer Chiefs nale team bayanegotiate for i-transfers between the two clubs. Number 2 bafethu, another central midfielder bafethu, uKingsley Mureremba na 21 bafethu, central midfielder. Iyabasita ngo-2024 umjita wasayinwa from iPlatinum City iZimbabwean Premier League ina 19 umjita, and ngala season umjita iyoba young player of the season pha eZimbabwe wenza le move to iScotland FC. Umjita yewadriver le team bafethu to i-championship bawina i-league kule season.
21-year-old central midfield. I-super quality yakhe umjita as a central midfielder si-speed bafethu. Inqabile lo we-central midfielder idume nge-speed. Special player bafethu. Kaizer Chiefs ngeke izame umhlanganisa. Beshine spectacular goal kule season bafethu. So umjita udume ngestamina ne-discipline, tactical plus ne-speed ki-central midfield. Yakwazi u-explode very very quickly xa idriblisha phakathi kwabantu ki-central midfield bafethu. Player number 3 bafethu, iwinga seyi-teenager Tadiwanashe Chakuchichi, 17-year-old. Wenza i-debut yakhe ki-Zimbabwean Premier League ena-15 bafethu. Obviously zi-players special zenza loo nto. Wawina ne-award a most promising player ki-Zimbabwean Premier League bafethu. Wenza i-move to le team Scotland FC ngo-2025 ngoDisemba. Ena-16 umjita wenza i-international debut yakhe against South Africa for iZimbabwe. At the same time umjita waba i-youngest player for iZimbabwe yodlala ki-AFCON tournament. I-super quality yakhe is a winger, explosive speed. Une-flair bafethu, uyazishaya i-defenders one-on-one elayinini. Uyakwazi udriblisha nge-technique grand, khaba ngenxele, uyakwazi ushuta from distance. Physical strength grand for a 17-year-old. But le move itsenoba nzima at this time bafethu because i-FIFA rule ithi i-player ayikwazi umova ise-under 18. Kaizer Chiefs ngakwazi umsayina umjita enze i-move xa isena-18, which is into ezakwenzeka in a few months time leyo. Enye player ogqibela kule list bafethu, another central midfielder bafethu, Namibian international yena umjita na-28, uMoses Shidolo, complete player at 28. Le move to Scotland FC Zimbabwe after being midfielder of the season in Namibia. The physical presence in midfield plus tactically usmart. Namibia international seyidlale even ki-AFCON plus naki-World Cup qualifiers. I-hard man etacklishayo, i-ball winner in-midfield, at the same time yakwazi upusha forward, incedise i-team xa i-attack. Unayo ne-shooting grand from a long range. So nazo i-players bafethu Kaizer Chiefs suppose bayazijonga ithole at least 2 apha kwezi players apha kule list bafethu. But izibandishilo ekuqaleni kwevideo ba izoba nzima lo bafethu. Why? The hard part is that le club iScotland FC bafethu ezibayitshilo president yayo ayibona nabo bafuna i-players from Kaizer Chiefs. Izaba nzima apho bafethu ba Kaizer Chiefs zeziphi players ezaba willing for ukwenza le move. Zeziphi players Kaizer Chiefs ezazi-offerisha le club izivume bafethu. Kaizer Chiefs funeke yenze loo nto bafethu, ikwazi uba kuse club nayo ibone uba okay ithola i-value uba okay ubani abahamba i-Kaizer Chiefs baya kule club and Kaizer Chiefs yena ithole 2 of these 4 players bafethu. OBobby ke ngoku ne-Kaizer Motaung Junior bafethu funeka babe smart, babe ngodyakalashe bafethu, bakwazi uba okay jonga zeziphi players i-Kaizer Chiefs abazikhombisa uba mazihambe ziyephana and zeziphi quality players kwezi-4 from Scotland FC Kaizer Chiefs izazithola at least 2 bafethu. Nazo fandakho bafethu, ngicela ngalibala usupport i-channel bafethu, ngo-like okanye ngo-subscribe. Moja bafethu.